Алгысчыт, ырыаһыт Виталий Очиров төрөөбүт сиригэр Тааттаҕа саҥа ырыаларын клибыгар устуулары оҥордо. Айар бөлөх Харбалаахха уонна Ытык Күөлгэ икки күн үлэлээтэ. Ырыаһыты кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Талах курдаах Таатта уола Мэҥэ Хаҥалас күндү көмүс күтүөтэ Битээлий Ачыыра бэйэтэ этэринии бу күннэргэ тапталлаах Тааттатын сирин, алыптаах айылҕатын кытта алтыһан ис куттуун сырдаабыт, Ис-иһиттэн имэҥирэн, иэйэн-куойан өссө айыах, тутуох, ыллыах-туойуох иэйиитэ кэлбит. Аймах билэ дьонун көмөтүнэн тапсар, өрүү алтыһар дьонун кытта үлэлээн, ойуулаан-дьүһүннээн көрбүттэрэ барыта саас-сааһынан сааһыланан, тып-тап уһуллан хаалбыт. Хас биирдии ырыаны мин холобур оҕом курдук иитэбин. Оҕом курдук таптаан, оҕом курдук дьэ кинини биэбэйдээн, хоонньоһо сытан, сыллаан, уураан, Оччоҕуна буллаҕына хэптэ эн ырыан иччилэнэр диэххэ наада, хэптэ сахалыы эттэххинэ хэптэ этэргэ куттаах сүрдээх тыыннанар диэн хэптэ. Дойдум даҕаны бу үтүө аатыгар дьэ кини бу дьүһүнүгэр, бодотугар, кини бу сытыгар дьүөрэлээн олус үчүгэй ырыалар тахсаллар уонна өссө даҕаны инникитин даҕаны мин санаабар саа-саанан сааһылананнар хаһаахтан хостонор курдук биир-биир мин дьоммор-сэргэбэр утары уунан иһиэм диэммин бигэтик эрэнэбин. Айар бөлөх этэргэ дылы тыл быһаҕаһыттан биир көрүүттэн өйдөһөр эрэ буоллаҕына санаа хоту дьоһун бастыҥ үлэни оҥорон таһаарар. Клибы устар таҥар уолаттар Юрий Босиков, Слава Аргунов, Битээлийдиин эрдэттэн үлэлэспит айбыт-туппут буолан туох да мөккүөрэ кыҥкыйа суох биир тыынынан клип материалын дуоһуйа устубуттар. Дьону-сэргэни уһуллубут, айылҕаны уһуллубут, халлаантан уһуллубут, сиртэн уһуллубут. Битээлийин күн Битээлий диэбиппиһэ истибэтигэр. Битээлийдиин үлэлиир олус чэпчэки. Толох урбут туппа курдук барыта тахсан иһэр, табыллан иһэр. Ырыаһыт хаан-уруу аймаҕа биллэр мадьыны Михаил Савватеев устууларга өрүү арыаллыы күүс-көмө буола сырытта. Бу курдук хамаанда толкуйдаммыты, торумнаммыты биир сүбэнэн олоххо киллэрдэ. Бэрт сотору саҥа үлэни бар дьоҥҥо сүрэхтиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.